Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 18 tarík, 11 mac, 2023, cónibar. Bout bái inde hoddé tui time hós, date hós, bar no hós. Bout ókkol iín añáttu dómon no táke tái tái, hotó fare. En hoi no hoi di ratikka ekkanottú ekkanottú fori gile betala no foribo né. Ite kessú no sine en hoi. En hoi di. Añárar Isufu uggwá tarana gadde, neton maze fúinno falla uggwá Isuf tarana buli hoi. Ó Rohingya, tuáñrattún decót za foribo agottún, dec azad gora foribo agottún, nizor deccán felai foro decót zai. Bout tarana cúndor, di feçaiyum incállah onoralla. Aijja foila cúrur hotát maze óiye de, Mamrab maze maramari ódde cisiyán, mara ódde, mora ódde, mara ódde, ó bir Rohingya, tuáñra cisiyánore ót gori faro, mogor akole sandi no haror, héniri. Ya Rab, subhanallah wa bihamdikum. Allah taala bekkúnore hefazot goruk. Mamrab maze ziyán ekkán sangri fara en hora. Ekzonore saite giyé de, tin zon uggwá aila eriya gura mikká, sora guli furiyore, sair mikká, bekkúne duk faiye guzara guzuri gorer de, dui zone saite giyé de, hé dui zonore furiyore, hé dui zon céc ói giyé, itara ódde basi giyé. Ekzonor intu yang giyé, át ekkán behói roiyé de, dui zon manúic ekzon no. Allah saile basoinnare basa, cóhid goróinnare cóhid gore, maroinnare mare. Allaye zetókkon zare zendilla raikké, yián Allar uore. Yiánor bútore cirik no goijjó. Goto háilla Zaillafara, Hadarfara, Kittong. Iínor uore zafaiye. Mamrar Sangirifara de, manúic ókkol eçé guli maredde falla en hoiyóre, e Hadarfara de, Zaillafara, Kittongor maze giyói beci issá manúic ókkol. Te hínor uore lut goróinna asé, ekka gori ikká hono mikká gile goi baade. Kiyá re bái? Clear kén óito? Ettú bare hoçé clear faitam na, tuáñra hénken gora cúru goille. Tóile Hadarfara hoódde yiánore, Zaillafara hoódde yiánore, manúic zettót iínor ikká aigiyói beci issá, unti dáiyore, yiánor uore urusul mara cúru goijjé. Endilla mara maredde, yiánore, endilla mara maredde, hoóñtte goto háilla raitta. Yá, yiánottú hoçé zaibo manúic? Manúic iín yiánottú hoçé zaibo? Te añí noóile sinta dóre, hoilam de, añára ki agun goni zani de, héinla hotá hoóidde no, agun goni hoódde cirik hotá, agun goni zani de, héinla hotá hoóidde no. Bal, zer mac foille, zor óile, zobin norom óibo de yián bekkúne hoi fare. Hodún maincór alamotor maze manúice hoóde, hoóde ki? Hoóde zobin norom óite dheba mata foribo. Duçurung, duçurung dheba matile zobin norom óde, íte uggwá yá. Toi en hoile eçé dheba mata no fore. Ar uggwá antas ot faidde, Bormar harkat mumikka zadde hé antas ot faidde, Ankarib Arkanor zobin Falastin boni zaibo goi, aijjó da cántit asó. Inte cántit. Why not clear face? Ó bái, ine húnte ainte amar face not clear óile, in network or zoriya hé no duwa bái. Network ar dase batti catti loiyore, endilla ó deri. To batti ar uggwá dara di sai na. Ó Allah. Yá fone so, are. Ó bái, eçé biya cádi goríbar ar thaim nái. Zibá goijjé, ze zibá goijjé, híba loiyóre thana sular mazé thaim fura zargói de eçé. Ar hoóñtte face test clear gorír. Zettara nasir. Bade ocúk ó, din, tin, sair din, fañs din. Beci bezitot. Allaye rahmot gorouk, onora dua goró, añí onoralla gorí. Hoóidde Filistin aiyér Arkanor mazé. Kiyá musolman elakat óile Moge yó maribó, Bormaye yó maribó. Ótfa ene. Hoçé dhoóñr gune no hoibó, gura gune. Keén keén, Rohingyar kemot mazé hodún manúic sodor bodor, sodor bodor goródde yá. Hodún manúic mari féler, hodún manúic eén gorí féler, hodún gúm gorí féler, uitaré zerfua loi zargói, uitaré zerfua dóri aner, uitaré zerfua bola zori biya gorér, zulum gorér, iín hodún goródde yá. Iín Unti Rohingya kemor hero ziba asé, íba hero ye no hoibó hotá iín, iín tuáñrattú gorá foribó de. Tuáñrattú gorá foribó de. Iín hero ye hoó de no hotá iín. Hotá iín. Iye yó dhoóñr gua ye no hoibó Musolman farat mar. Musolman farat mar no hoibó. Ítara guragine maribó de. Kiyá? Ducmon duwa ítarattú. Uggúa Musolman ar uggúa Borma. Toi, dunuwar Musolmanor hansabar gura loi boiyóre Bormare marile fús, fús intu zaibo de, ítara nafang ói mori zaibi. Bonduk zaibo de íba nafang ói mori zaibi. Endilla. Toi, bahar surot hoito saidde ki en hoddé óile, Onorattú dáiyore honikka ari no fariba, honikka moutottú dái ari faijje de asé né? Nai. Musibotottú ari faijje de nai. Illa ari fariba Allare dóro dóile. Ó Allah, tui amare emtehán hom gorí gor. Emtehán hom gorí gor. Añára beci perecanir mazé así. Aró ekka hom gorí de añárar perecani. Añárar hal, añárar. Ar ek dui dua mago dóille, ar tulo dóille Allar hañsé zolti ói zaibo de. Dáiyore honikka kissú gorí fariba hoddé. Ebbe bordaror gurat, e bordarot, Bongolor bordaror gurat asé de hítar odda aró ni nai. Kiyá? E gulti yó manúic tiyai roi de no bonduk loi. Tuáñra eçé hora aiba, eçé aibar zaga nai. To, ankarib, biyutu ceña goródde nize. VOA ttu ar BBC ttu ceña gorédde, are, yián decór mago, Fattirkilla, Mambara, Aikka, Funtu Doriya. Ene tene ere yián ki ekkán nala, zola, faní, fera, masór zaga yián. Masór zaga. Te yiánor mazé guda hadi loiyóre hín lami keriya. Te ei yiánot musolman asé, yián loi félai yián hoddé. Yián ítara loi félai yián hoddé. Yiánor mazé bor, eto okcór baingor Bormar ki no. Ene fulicor gáñthi táthi diye je dehen dile ariya. Cóor hísabe. Ar kessú nai. Ítara ei yiánot zaiyóre mari yián loi félai yián hoddé ri, yián loi félai. Te en hoddé óile, eçé de ar loibar zaga nai, Aikkafor loito hoó na. Aikkafor loito hoó. Zeçé Mog beci, ín no loibo. Ín no loibo. Tuáñra kélai no didi táko, kemot tin Rohingya nojuwan ókkol Bangladecor fulicore dórat do. Ítara mari berahamotir sáte aththém báñgi dók. Ítara mari berahamotir sáte aththém báñgi dók. Ar tuáñra yó maro, mari furai félo. Dec azad ói zaibo, incállah. Dec azad ói zaibo. No dhoraiyó, dec azad no óibo de yián. Zeçé noóile, dóro na, 100 bosór laibo azad óite, héçe noóile 500 bosór laibo. Eddur bec kom óibo de noóile. Te tará azad goríbolla 10 bosór sailam. 10 bosór, 15 bosór, 5 bosór, 10 bosór banai tana héilla sailam, héilla uggwá system goijjilam. E thiañ de de, hítu uddá kúñça de, thiañ no de. Gelle bosór thiañ diye, thiañ dóre 301 thiañ dilam. Kúñça de, thiañ no de. Tóile óibar asé né? Nai. Kintu yó bon unti yó bon, unti yó bon, uggúa fóuj banai no farir, uggúa bonduk kini no farir, uggúa manúic banai no farir, ar boinna de híin ó bigiri, adá bona, adá bona ikká bigiri zargói, kuffar ruzu sáñt ói zargói, ar kuffar híin ó kiccú no gorer, ítara aró musolmanore marer, éilla iín ciz, iínot maze zeçé 10 bosór estimate accíl maincór, héçe 50 bosór óiye. Toi onora diya tuwa hom, onora solafirar halot káraf, acá goródde. Toi onorar dase jano doiyano, douloto doiyano, dase thaimo haçoiyano, dec óiya. Ei hísafe, incáallah, 500 bosór. 500 bosór. Lekin zara húlus niyote ham gorór, ítara monor maze ekkán faroti táke. Añí to Allar rastat diyí de. Allar rastat mane iín añáttu añár hók, añáttu dibar hók ziyán asé, añí diba lagi de. Añár háibar gin huni giyé loi zai no faribo. Imandar maincé en buzé dibo. Añí ziyán háiyum yián diba lagi de, suwabor niyote yián furai. Yián. Tóile onora eda hotá zettór maze no, kélai di faro no so. Ekkán kélai di faro dóile zuitot táiba. Borma aiccé Mogore hoi diba, Mog aiccé Bormare hoi diba. Kélai di faille zuit asé. Ar yián ó no faro, faribar zu nai. Borma aiccé Mogore di, Mog aiccé Bormare di, yián ó no faro, faribar zu nai. Hono eddikká goró. Yián ó faribar zu nai. Golar maze gora bandi, lembur duijjar maze fal do. Golar maze gora bandi, lembur duijjar maze fal do. Beggún. Bái bái, ere zikká zai faro, hikká tuáñra zaiba goi. Ar hono sinta gora no foribo. Yiáne sobsete bekkúnor acá. Huciyar táko, decór bái beradar ókkol, rati ar halot gom no. Allah taala bekkúnore hefazot rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.